panghihinayang, saan daw maduman? Saan daw ako maduman pag ako nagadan? Sa langit o impyerno, pasain daw ako. Paano ang kasikatan pag umaw kang tao? Paano na ang pamilya na mababayaan? Paano kung may impyerno? Paano na daw ako? Kadakol kong kasalan, makaherak ako. Saan daw ako maduman pag ako nagadan? Sa langit o impyerno, pasain daw ako. Puro sana trabaho ang tig-iisip ko. Wala akong pagkaaram kung ano ang Biblia. Saan daw ako maduman pag ako nagadan? Sa langit o impyerno, pasain daw ako. Saan daw ako maduman pag ako nagadan? Sa langit o impyerno, pasain daw ako. Pasain na daw, pasain na daw ako. Pasain na daw, pasain daw ako. Pasain na daw ako.